dan ulama nyang leubeh ileumèe. Seumangat masyarakat, di mana masyarakat watèe tajak, watèe suboh, saboh saf, kadang-kadang sikhan saf. Nyan memang, nyan barô kon, tapi alhamdulillah, terjadi safari suboh di Cot Girek, tetapi seluruh masjid, walaupun masjid-masjid gampông, jadi nyoe perlu sosialisasi kepada masyarakat agar lebih meningkat tentang ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga yang ulôn hormati seluruh Teungku Imum Syik, Teungku Imum Gampông, Teungku Geuchik, dan seluruh perangkat gampông, tuha beuet, tuha pakat, dan seluruh cerdik pandai para tokoh-tokoh agama. Mudah-mudahan mamandum geutanyoe geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulôn tuan uroe berbahagia nyoe merasa mulia karena mendapat undangan dari gurèe lôn tuan nyang jiôh leubeh luwah ileumèe, karena beliau trép tinggai sajan tu dan ileumèe tumin blang beuladeh bak saat jinoe. Neupeugah di Abu Lhok Nibong, meunyoe di Aceh jinoe ureueng ulama tuha dan ulama nyang leubeh ileumèe.